C, Durkheim, Z, U, C, K, just one K. Do you agree was founded? She added was. Do you agree? No, founded. Founded. No was. ʻIa ora na tātou i teie mahana. ʻO Manuia tōʻu iʻoa. E tātara atu vau te parau nō te grève phoque. Te grève phoque, e pū teie i haʻamauhia nā te faʻatereraʻa hau o te haʻapiʻiraʻa, nō te tauturu te taʻata tei ʻore manuia i tā rātou haʻapiʻiraʻa, nō te mauraʻa mai i te parau tūʻite i tā rātou i tūtava noa na. I mua i te maitaʻiraʻa o te tereraʻa, o te oraraʻa faufaʻa i roto i tō tātou nei fenua. ʻUa riro atoʻa teie pū ei mauihaʻa, ʻaore rā e rāveʻa, nō te faʻaineine i te nūnaʻa i te mauraʻa te tahi tiʻaraʻa ʻohipa e tītauhia nei i roto i te mau taiete e te ʻohipa nei te rave ʻohipa. ʻUa rau te mau faʻanahoraʻa tāna i faʻanaho, nō te pāhono o te hiaʻai o te mau taiete ānei, te taʻata tātaʻitahi ānei, te feiā e rave ra te ʻohipa, te feiā ʻohipa ʻore e te vai atu ra. E rohi atoʻa nei ʻoia i pihaʻi iho i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, tuarua o te nūnaʻa i Pōrīnetia nei, nā roto i te tārimaraʻa te tahi parau e auhia e rātou. Ok. E fārereiraʻa tei faʻanahohia i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua i te 12, 13 nō Fepuare i te Forum de la micro-entreprise, tōʻu pāoti ʻo vau nei iho. E vai atoʻa nei tā mātou tahua natirara, www.grevephoque.pf. Māuruuru te faʻaroʻoraʻa mai. Tū pāoti. Tū pāoti.